mkaninyamazia mukampa umwanya na mkanipa nafasi hii. Imana ibagire neza. Mungu awabariki. Ndabakiriye muri Pentecost. Ninawakaribisha katika Pentecost hii. Murakaza neza, Imana ibahezo. Karibu tena, Mungu awabariki. Kandi mbahaye kaze mu ijambo ry'Imana. Na karibu katika neno la Mungu. Reka rero tuganire umwanya muto cange se munini. Tunaongea kwa muda mfupi au wa kutosha. Nshaka ko tuza gusigira umushitsi wacu umwanya munini. Inataka mgeni wetu aje kupata nafasi ya kutosha. Reka dusome ijambo ry'Imana. Tusome neno la Mungu. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, Matendo ya Mitume, igice cya 2 umurongo wa 39. ni sura yake ya pili na mstari wa 39. Bice ni bibiri na sura yake ya pili n'umurongo wa 39. mstari ni ule wa 39. Turasoma iyo version nyine gusa 39. Tutasoma mstari huu mmoja tu, hanyuma tuze gukomereza tuvuga, na baadaye tutaendelea. Narimvuze mu gice cya 2 umurongo wa 39, ni uwo murongo nyine gusa turi busome. Sura ya pili na mstari wa 39 na mstari huu tutasoma. Biblia iravuze ngo nkuko isezerano ari ryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'umwami Imana yacu. Amen. Nako gace gusa tunasoma mstari huo tu, ako kantu konyine. Ndongera nsubiremo wacu nabone kuza gusoma mu Giswahili. Biblia iravuze ngo nkuko isezerano ari iryanyu abari kubabwirwa muri uwo mwanya n'abana banyu abakabiri n'abari kure bose abagatatu abazahamagarwa n'umwami Imana yacu. Amen. Amen. Swahili nasema kwamba kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Amen. Reka tugane nkuko tubivuze. Kama tulivyosema tuendelee. Namaze kubaha kazi. Nimekwisha kuwakaribisha. Kandi Imana ibagire neza. Na Mungu awabariki sana. Reka tugane ijambo rivuga ngo isezerano. Tunazungumza neno kuhusu ahadi. Turi muri Pentecost. Tuko katika nyakati za Pentecost. Ni umunsi umwe mu minsi mikuru y'Abayuda. Na ni moja kati ya sikukuu za Kiyahudi. Abayuda bagiraga iminsi mikuru 8. Wayahudi walikuwa na sikukuu zao 8. Ariko kenshi usanga kuvuga bavuga 7 ariko ni 8. Sana sana zinatajwa ni zile 7 lakini zote kwa pamoja muri iminsi mikuru yabo 8 bagira. Katika sikukuu hizi zao waliokuwa nazo. Twebwe twizihiza mu iminsi 2 gusa. Sisi tunasherehekea sikukuu 2 zao tu. Twizihiza Pasaka na Pentecost. Tunasherehekea Pasaka na Pentecost. Undi munsi wa gatatu twizihiza ni uyu munsi wa kucumweru. Na siku ya tatu ni hii siku ya Jumapili. Kandi uyu munsi wa kucumweru na siku hii ya Jumapili niwa wari umunsi wa Pentecost. Ulikuwa ndio siku ya Pentecost. Nyuma ya Pasaka, kabla ya Pasaka, baharuraga iminsi 50. Walikuwa wakihesabu siku 50. Iminsi 50 igahura n'umunsi wa mbere utangiza icumweru. Na zile siku 50 zilikuwa zikifikia wakati ni siku ya Jumapili. Iyo minsi rero itangiza icumweru. Na siku hiyo niwa uyungu yitorero twadusenga. Ni kama hii tunaoendelea kukusanyika. Ariko umunsi w'Abayuda bagiraga wa mbere ubanziriza icumweru. Lakini siku kuu ya kwanza ya Kiyahudi yari Sabato yao. Ilikuwa ni Sabato yao. Ubone wari umunsi mukuru. Huu ndio ilikuwa siku kuu yao. Imana rero ababwiye ngo ndiyakagira ico muzawukoraho. Mungu alikuwa amewaambia msifanye lolote. Uwo munsi muzawubahe. Na siku hii muheshimu. Uwo munsi ndawacaga n'inzara. Siku hiyo hakuna mtu ambaye hawezi hata kukata kucha zake. Iyo soma Bibiliya ikavuga ngo ni urugendo rwo kugendwa ku Isabato. Ukisoma Biblia nasema ni mwendo wa Sabato. Ni ukuvuga ko hari urugenzi batari bemerewe kugenda umunsi w'Isabato. Kuna urefu wa siku ambao hawakuweza kuitembea kwa siku ya Sabato. Twebwe rero uyu munsi duterana kwa siku ya leo sisi. Haleluya. Amen. Bizabiwa ngo Yesu ni imfura mu kuzuka. Inasemekana kwamba Yesu ni wa kwanza katika kufufuka. Akaba imfura kwasi.
tena ni wa kwanza kwa baba yake. Niyo mpamvu twizihiza uyu munsi. Ndio maana tunaendelea kusherehekea siku hii. Uyu ntabwo ari umunsi w'isabato y'abayuda. Hii sio siku ya sabato. Abadiveni bakubwira ngo uyu munsi si sabato uzamwemerera ntukaje mpaka nawe. Watu wa siku ya sabato wakikuambia kwamba siku ya sabato ni kweli. Ituma twizihiza uyu munsi. Sisi tuna sababu yetu ya kusherehekea siku hii. Hanyuma amaze kumbwira kuganira, na waliponiambia kuzungumza neno, numvise hazamwe ijambo rivuga ngo isezerano. Nimejisikia kuhusu neno ahadi. Isezerano. Ahadi. Isezerano. Ahadi ni ikintu umuntu wese azayiratana. Ni kitu ambaye kila mtu hujivunia. Iyo umuntu arwaye, kiwa mtu ni mgonjwa, ukumva urarembye na ni mahututi, ukumva wo kwitaba, unasikia kwamba labda unaweza kuitika. Uzutangira gutekereza amasezerano yose Imana yagusezeranisha. Unaanza kuwazia ahadi zile zote Mungu amekupea. Iyo ukoze impanuka, na ukipata ajali, iyo uyivuyemo, na ukitoka kwenye ajali, utangira kwibuka amasezerano Imana yagusezeranisha. Unaanza kuwazia zile ahadi Mungu amekuahidi. Iyo uriho mu buzima bwawe utuyeho, ukiwa katika maisha ya kawaida, hari n'igihe utekereza uko ngo mfite amasezerano ayi Imana yampaye. Kuna wakati unawazia ahadi za Mungu aliyokupea. Iyo utegereza n'abantu benshi barabivuga ngo mfite amasezerano ayi Imana yampaye ntarageraho. Watu wengi husema kwamba nina ahadi za Mungu ambazo sijazifikia bado. Isezerano rero, ahadi mu yandi magambo ni nk'indahiro. Kwa misemo mingine ni kama vile kiapo. Ariko kandi sindahiro, habaho indahiro bukwayo. Si kama kiapo tena. Ariko isezerano, lakini ahadi ligira imbaraga, lina nguvu. Kandi isezerano, tena ahadi rimwe na rimwe n'urukingo rw'umuntu. Urukingo. Hiyo huwa kama vile chanjo kwa mwanadamu. Kubera ko ifite isezerano ry'Imana. Kwa sababu ukiwa na ahadi ya Mungu, kenshi Imana ndikurinda kubera ko utunganye. Kila mara Mungu hawezi kukulinda kwa sababu wewe ni mkamilifu. Ariko Imana irinda kirya gusezeranisha. Lakini Mungu anahifadhi kila ambacho amekuahidi, kugira ngo uzagisohoze, ili ukifikie. Iyo gisohoje ukakirangiza, na ukikifikia na kutimiza, nico gihe umuntu azahamagarwa twe tukavuga ngo yapfuye vuba. Ndio wakati tunasema kwamba mtu amekufa upesi. Ariko ushoje imirimo, lakini ukimaliza kazi zako, ushoje isezerano ryawe, na ukimaliza ahadi zako, Imana iraguhamagara. Mungu anakuita. Numva rero kutuganira ijambo isezerano. Tuzungumze ahadi. Iryo Yesu yasezeranije abigishwa. Yesu aliwaahidi wanafunzi wake. Ryo kubare mu mutima. Kwa neno la kuwaweka moyo. Ryo kubakomeza. Na kuwatia moyo. Ibice bitatu nayaciyemo. Sehemu tatu ambazo ibice bitatu z'amasezerano. Sehemu tatu za ahadi. Hari isezerano ry'umuntu n'undi. Ni kuna ahadi ya mtu na mwingine. Hari isezerano ry'umuntu n'Imana. Kuna ahadi ya Mungu na mtu. Hari isezerano ryawe n'ingingo zawe. Na kuna ahadi yako pekee na nafsi yako. N'ingingo zawe, viungo vyako. Na viungo vyako. Ingingo zawe, yani viungo vya mwili. Ingingo zawe nawe. Viungo vyako na wewe pekee. Mugirana amasezerano. Kuna ahadi mlioahidiana. Umuntu n'undi. Mtu na mtu mwingine. Bagirana amasezerano. Wana ahadi. Umuntu n'Imana. Mtu na Mungu. Bagirana amasezerano. Wana ahadi. Usomye ubutumwa bwiza bwa Matayo. Ukisoma katika Injili ya Matayo. Igice cha 20. Na 20. Umurongo wa 2. Na mstari wake wa 2. Tuwasangaho umugani Yesu yaciye. Tunakuta mithali ambayo Yesu amewapea. Aya magambo Yesu yaze avuga mu cyumweru ciwe cya nyuma. Yesu alikuwa akizungumza haya katika wiki yake ya mwisho. Yaza yigisha ari amajambo ya nyuma ariko asoza. Alikuwa ni maneno yake ya mwisho ya kwa kumaliza. Abayuda bakoraga Pasaka mu byumweru 2. Wayahudi walikuwa wakifanya Pasaka kwa muda wa siku 2. Icyumweru cya mbere bariteguraga. Wa majuma mawili. Juma la kwanza lilikuwa la matayarisho. Icya kabiri bakinjira muri Pasaka nyayo. Na juma la pili lilikuwa la kuingia muri ringa ribanziriza. Na juma hili la kwanza niryo Yesu yinjiye muri Yerusalemu. Ndio wakati Yesu ameingia katika Yerusalemu. Ari kundogobe. Alikuwa kwenye mwanapunda. Aba bararirimba. Wakaimba. Bararirimba. Baravuga ngo Hoziyana. Wakasema Hoziyana. Baravuga ngo Hoziyana. Hoziyana. Bazamura amashami y'imikindo. Wakapandisha baravuga ngo hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Wakasema heri ajaye katika jina la Bwana. Nono ngo amara baciriye umugani. Na baadaye akawapa mithali. Arababwira ngo ubwami bwo mu ijuru. Akawaambia ufalme wa Mungu. Ngo bwerangwa n'umuntu wazindutse mu gatondo. Ni kama vile mtu aliyeamka asubuhi mapema. Ngo aje gushaka abantu bahingira uruzabibu rwe. Akaenda kuwatafuta watu ambao watalima kwenye mzabibu wake. Alipowaona ngo asezerana nabo. Akaanza kuagana nao. Ngo ababwira ko ari bahembe idenariyo imwe ku munsi. Akawaambia kwamba nitawalipa dinari moja kwa siku. Idenariyo na dinari wari umuhinzi w'umunsi. Dinari ilikuwa ni malipo ya mlimaji kwa siku. Abantu batu iwacu twese tuvi iwacu muri Afrika. Watu waliotoka Afrika hari faranga uhingira ku munsi. Kuna pesa ambazo zilikuwa ni za siku. Change sukorera ku munsi. Kwa mlimaji au kwa siku ambayo unatumikia. Noneho
Baadaye ngo arangiza avugana nabo icyo ari bubahembe. akawaambia malipo yao. Arababwira ngo ndabahemba idenariyo. Akawaambia nitawapa dinari. Nimuje mu ruzabibu muje guhinga. Nendeni kwenye mzabibu na mkalima. Baja mu ruzabibu. Wakaingia. Baja guhinga. Wakaenda kulima. Ngo batangira mu gitondo. Walipoanza asubuhi wakaanza asubuhi. Ifite akazi ko gushakisha abakozi. Yeye bado alikuwa na kazi ya kutafuta wafanyakazi. Ariko bagenda yabahaye isezerano. Lakini alikuwa amewaahidi. Agenda bagiranye isezerano. Akawaahidi. Ngo habaye saa 3 ashiramwe abandi. Na saa 3 za mchana ariko ibo ndacho bigeze bavugana. Hawakuzungumza lolote. Habaye saa 6 ashiramwe abandi. Saa 6 akawaweka. Ibo ndacho bigeze bavugana. Hawakuongea lolote. Habaye saa 9 ashiramwe abandi. Saa 9 vivyo vivyo. Ibo ndacho bigeze bavugana. Hawakuongea chochote. Habaye saa 10 ashiramwe abandi. Saa 11 ndacho bigeze bavugana. Hawakuongea lolote. Ariko bose isezerano bari bafite. Lakini wote ahadi yao. Ni igihembo cha wa munsi. Ilikuwa ni malipo ya siku. Amen. Amen. Turi kumwe. Tuko pamoja. Nono ngo umugoroba ubaye. Na jioni ilipofika abwira igisonga ciwe. Akamwambia makamo wake. Aramubwira ngo hamagara abantu bahinguke. Akamwambia waiteni watu watoke kwenye mashamba. Waite waje. Kuko twavuganye nabo. Kwa sababu nataka kuwalipa tulivyo agana nao. Kuko twasezeranye. Tumeagana nao. Kandi uhere kubaje saa 11. Na utaanzia kwa wale walioanza jioni. Yani mugoroba. Ya jioni. Apani ya mugitondo. Saa 11 za jioni. Apani ya mugitondo. Usianzie kwa wale walioanza yani mugoroba bari buheraho. Jioni abari bubanza guhemba. Uanze na hao wa jioni. Na urabyumva uko zisaha imwe watangije saa 11 yani mugoroba no watangiye mu gitondo kare ibyo ari byovuga ngo nijubona ninshi nawe baragurukwagira. Inawezekana wale walioanza asubuhi ndio waliotarajia malipo mengi kulipo wale kandi nyine nako byagenze. Na ndivyo ilivyo. Baravuze atariko kuduhaye makeyi. Walianza kusema kwamba kwa nini unatupea twasezeranye namwe iki? Ninyi tumeagana nini nanyi? Imana ishimwe. Amen. Icyo wasezeranye n'Imana. Kile ulichoagana na Mungu. Icyo wavuganye nayo. Kile ulichomwambia Mungu. Icyo yakubwiye. Kile Mungu alichokuambia. Ni wowe ukizi. Ni wewe unajua. Igice cya kabiri. Pili. Ni isezerano. Ni agano. Usezerana n'ingingo zawe. Ni agano unaloagana na viungo vyako vya mwili. Wewe wenyine. Wewe peke yako. Uzawiheza urugabano ntarengwa. Unaweza kujiwekea mpaka ambao hauwezi kuruka. Kandi likabitegeko kuri wewe. Na inakuwa ni kama vile sheria. Kandi ukaryubahiriza ukarigenderaho. Na unalitii na kulifuata. Kandi ukarigenderaho ubutarirenga. Na unalifuata bila kulipitia. Kuko biravuga ngo mu buzima bw'umuntu. Kwa sababu inasemekana kwamba katika maisha ya umuntu wese abahagira ikintu yokumva yopfira. Umuntu wese abaho agira ikintu yopfira mu buzima bwe. Kila mtu ana kile ambacho anaweza kukifia. Nambu baho utagira ikintu wopfira. Ikiwa uko pale hauna kitu ambacho unaweza kukifia, ningaho ndacumaze. Ni kama vile hauna maana. Kandi kirigufira. Na kile ambacho unaweza kukifia. Ni cya kindi wowe ubwawe wishizemo. Ni kile ambacho mwenyewe umejiwekea. Choba igihugu. Inaweza kuwa nchi. Ngo bubu Kristo bwawe. Inaweza kuwa maisha yako. Kwa gukiranuka kwawe. Inaweza kuwa uhakika. Zo ingamba za ufite. Inaweza kuwa ni miradi yako. Izo ni ibyawe wishizemo. Ni isezerano rya ufite. Yale ni yako mwenyewe uliojiahidi. Ni isezerano ryawe ndabanduka. Na ni ahadi yako isiyopungua. Yobu ni wavuze ijambo. Ndiye amesema neno hili. Umunsi byago byarimaza kuba byinshi. Wakati alipopatwa na shida nyingi. Niwe mugabo wa mbere avuze ngo ucompeze Imana ngo tuburane. Ndiye mtu wa kwanza aliyesema kwamba angempata Mungu waingie mahakamani. Abagabo bazi guca imanza. Na wanaweza kuja mahakimu. Bagahagara hagati yanje n'Imana. Na aweze kusimama kati yangu na Mungu. Hanyuma nkavuga n'Imana nayo ikavuga. Na Mungu aseme na mimi niseme. Hanyuma nkagaragara namba hari icyaha nakoze. Na nionekane kuwa nimefanya dhambi. Niwe mugabo wabwiye Imana. Ndiye mtu aliyemwambia Mungu. Arayibwira ngo nasezeranye n'umutima wanje. Amemwambia ni umutima wanje yuko utazagira icyo nshinja ngiriho. Nikamwambia kwamba moyo wangu hautanihukumu kwa lolote. Yagiye umutima wangu, mutima wanje. Akamwambia moyo wangu. Umva nkubwira ngo usobanurire. Ngoja nikwambie roho wangu. Kiriho mbumeka. Mimi bado ningali napumua. Wakati ningalikuwa napumua. Kiriko ngandagira. Wakati nasimama. Tacho uzanshinja. Hauwezi kunishitaki lolote. Icya kabiri. Pili. Aravuga ngo nasezeranye n'iminwa yanje. Nimeagana na midomo yangu. Aravuga ngo mwa minwa yanje mwe. Enyi midomo yangu. Tacho muzanshinja nkiriho. Hamtanishitaki lolote. Tarubanza na rumwe ruzagaragara. Hamtanishitaki lolote. Tarubanza na rumwe ruzaboneka. Hamtanishitaki lolote. Kuko namaze gusezerana namwe. Kwa sababu nimeagana nanyi. Tibikunda. Haiwezekani. Ijambo rya gatatu. Tatu. Mu gice cya 39 na rimwe. 31 sura yake. Aravuga ngo nasezeranye n'amaso yanjye. Alisema nimeahidiana na macho yangu. Manishim. Amen.
nasezeranye n'amaso yanjye, nimeahidiana na macho yangu, ndira amaso ndabwira ngo nta na kintu na kimwe uzifuza ngo nkwemerere. Nikayaambia macho yangu kwamba sitakukubalia. Narakubwiye ngo w'amaso we, wewe macho yangu, utuzugume hamwe, tulia na upoe, utuzugume hamwe, tulia na upoe. ndavuga ngo nta kintu na kimwe nzakwemerera, hakuna kitu chochote nitakachokiruhusu. ngo rangiza abwira abagabo bari kubavugana, Awaambia wale watu walikuwa wakizungumza naye, arabwira ngo izo bintu zose namaze gusezerana nabyo, akamwambia nimekwisha kufanya maagano na vitu hivyo, arabwira ngo izo munshinja simzemera, yale mnayonishtaki kandi sikubali, sinemezanya nabyo, kwa sababu sikubaliani naye. ngo amarabwira Imana, na akamwambia Mungu, arabwira ngo ngahe rero, ngahe garagara kugira ngo baducire urubanza. Akamwambia Mungu, haya basi onekana ili watufanyie shauri. Isezerano rya gatatu, 3 ni hagati yawe n'Imana, ni kati yako na Mungu, hagati yawe n'Imana, ni ahadi iliyopo kati yako na Mungu wako. Isezerano, Ahadi, iyo ureba muri Bibiliya, ukiangalia katika Biblia, byanditsemo inkugwe zisaga 295, inaandikwa zaidi ya 295. Isezerano gusa, Neno tu ahadi, ahadi. Ikintu kinini, neno kubwa, hari ibintu bibiri Imana izikora birenze. Kuna vitu vikubwa viwili ambavyo Mungu anafanya. Imana ntizirahira umuntu niyo yamuremye. Mungu hawezi kumwapa mwanadamu. Ntizirahira isi niyo yayiremye. Na hawezi kuyapa dunia. Ntizirahira ijuru niyo yariremye. Hawezi kuyapa n'ibituyemo byose. Na vingine vyote vilivyomo. Ikizikora analolifanya, izayirahira yonyine. Mungu anajiapa mwenyewe. Ikavuga ngo ndirahiye. Anasema ninaapa. Nta kintu na kimwe yorahira muri izo mvuzi. Ninaapa kwa nafsi yangu mwenyewe. Kuko byose biri mu kuboko kwayo. Kwa sababu mengine yote yako mkononi mwake. Yeye anavifanya bila ataka. Ariko yije gukorera umuntu neza. Lakini akitaka kufanya vizuri. Cyangwa yije kwigaragaza neza. Akitaka kujionyesha Mungu. Izikubwira ngo nguhaye isezerano ryanje. Anamwambia ninakupa ahadi yangu. Nito kintu cya kabiri Imana izivuga. Ndilo neno la pili Mungu anasema. Ngo nguhaye isezerano. Ninakuahidi. Ikakubwira ngo humura. Na anasema humura naragusezeranisha. Jipe moyo nimekuahidi. Tugira ubwoba ntutinye. Usiwe na haya. Amagambo yakomeza ku mutima wa Ibrahimu. Siogope Ibrahimu. Yabwiraga Ibrahimu kamwira ngo Ibrahimu we. Alipomwambia Ibrahimu alimwambia Ibrahimu ngo nugushaje. Akamwambia ijapokuwa wewe ni mzee. Nugushaje. Ijapokuwa wewe ni mzee. Fitanye isezerano nawe. Neno la ahadi. Ntabwo nibagiwe isezerano ryanje nawe. Sikulisahau ahadi yako nawe. Ntabwo nagutaye. Sikukuachilia. Sara umugore wawe ushaje. Sara mke wako ni mzee. Nubwo wazaye kuri uriya musha wawe. Hata wakati umezaa ariko hari umwana uzakomoka muri Sara. Kuna mtoto atakaye. Wigira ubwoba Ibrahimu. Ibrahimu siogope. Fite isezerano ryanje nawe. Hagati isezerano ryanje nawe. Kati ahadi yako nawe. Ntabwo ryapfa. Haiwezi kufa. Haiwezi kuachwa. Niki wasezeranye n'Imana? Umeagana na Mungu kitu gani? Niki wavuganye n'Imana? Ni kitu gani umeongea na Mungu? Niki uhagaze uvugana naye? Ni kitu gani umekisimamia leo? Yesu amaze kuvuka. Yesu alipozaliwa akora imirimo yiwe. Amefanya kazi zake. Wamare gukora imirimo ye. Alipokwisha kufanya kazi. Agira abigishwa biwe. Aliwaambia wanafunzi. Arabwira ngo ari ku munsi umwe nzazamuka nje kwa Data. Akamwambia siku moja nitapaa niende kwa Baba. Mbere. Mara ya kwanza. Yababwiye gupfa no kuzuka. Mara ya kwanza aliwaambia kuhusu kufa na kufufuka. Wanafunzi walisema kufufuka ni kitu gani? Kuzuka. Kufufuka. Ni ijambo ryavuzwe umunsi Yesu avuka. Ni jambo ambalo limetamkwa kwa siku ambayo Yesu alizaliwa. Na ndiyo Yesu mwenyewe alilolitamka. Burya, kwa hiyo impamvu nini tuvuga ngo imvugo yacu ni nkene? Kwa nini tunasema lugha yetu ni dhaifu kidogo? Nuko nta bintu byinshi dukora twi. Ni kwa sababu hatufanyi mambo mengi. Ariko ndiyo kibonetse, lakini kitu chochote kigira izina ryacu. Kinakuwa na jina lake. Kandi rya zina likabaho. Na jina linakuwa. Rya zina likaba ryaremwe. Na jina linaumba. Yesu abwira abigishwa biwe. Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Arabwira ngo ndi kumwe namwe. Alisema niko pamoja nawe. Ariko nubwo ndi kumwe namwe. Lakini ikiwa hapo ni pamoja nawe. Hasigaye mwanya muto mukambona. Kuna wakati mdogo undi mwanya ntimumbona. Na wakati mwingine abigishwa bakavuga ngo se uzaja he? Wanafunzi hawakujua utakwenda wapi. Abayuda bakavuga ngo se nabagiye kuja mu bindi bihugu. Wayahudi walitaka kwamba katika nchi zingine kama waliotawanyika wengine. Ariko ico yazavuga alipolisema ni urupfu rwiwe. Alizungumzia mauti yake. Nirwo yazababwira. Ni alikuwa akiwaambia mauti yake. Abwira abigishwa biwe. Akawaambia wanafunzi mu butumwa bwiza bwa Yohana. Katika Injili ya Yohana. Igice cya 14. 14. Umurongo wa 18. Mstari wa 18. Arabona ngo ni byiza konja kwa Data. Alisema ni lazima niende kwa Baba. Kandi ko ndabona imitima yanyu babaye. Na ninaona mioyo yenu abigishwa ba Yesu. Na wanafunzi wa Yesu. Iri ya myaka 3 n'igice bamaranye na Yesu. Hii miaka 3.5 waliokuwa pamoja na Yesu. Hari abantu ngo abigishwa ba Yesu ndibizi. Kuna watu wengine wanasema kwamba wanafunzi wa Yesu hawakusoma. Walikuwa wasomi. Barize neza bararangiza. Walifanya usomi. Iri ya myaka 3 n'igice
iri imyaka 3 n'igice. Miaka 3 na nusu Bari mu masomo. walikuwa kwenye somo. Imyaka 3 Miaka 3 bayimaze bariko biga. walikuwa wakijifunza. Ari amezi 6 Na miezi 6 Yesu yarari mu magambo yo kubasezera. Yesu alikuwa akiwaga. Niho wa mugore w'umunyamahanga yaje. Na yule mwanamke mtaifa aliyekuja Aramubwira ngo Yesu, aliwaambia Yesu, umwana wanje ararwaye. mtoto wangu ni mgonjwa. Kiriza umwana. Umponya mtoto wangu. Yesu aramubwira ngo uzo kurya by'abana. Yesu akasema chakula cha wana wangu ngo ndabwo nabiheza imbwa. Siweze kuwapa mbwa. Wa mugore w'umunyamahanga aravuga ngo nimbwa. Mwanamke mtaifa akasema hata mbwa. Wizitungwa nimuvungukira uva ku meza ya sebuja. Anaishi kwa sababu ya makombo ya chakula ya baba yake. Impamvu yavuze iryo jambo. Alipolisema hivyo. Yesu nta mwanya yaragifite wo gukiza. Yesu hakuwa na wakati tena. Yarasigaranye amagambo yabigishwa biwe gusa. Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake tu. Alikuwa akiwatafsiria. Nibo yazabwira. Ndio aliyokuwa akiwaambia. Niyo mpamvu yakoresha iryo jambo ngo izo kurya by'abana. Ndio maana alisema chakula cha wana wangu. Siweze kuwapa. Yarasigaranye amagambo yabigishwa biwe. Alikuwa akibaki na maneno ya kuwaambia wanafunzi wake na kuwahimiza. Yarasigaranye amagambo yo kubashiramo indege. Maneno ya kuwahimiza na kuwatia moyo. Ariko arabwira ngo ntimugire ubwoba. Lakini akwambia msiogope. Sifa ni za Bwana. Hallelujah. Hari ijambo ari yababwiye. Kuna neno alikuwa amewaambia. Yesu nawe arafite isezerano hagati yiwe na si. Yesu alikuwa na ahadi yake na baba yake. Yarababwiye ngo ningera kwa data. Aliwaambia nikienda kwa baba yangu. Nzasaba data. Mimi nitamuomba baba. Nzasaba data. Nitamuomba baba yangu. Azabohereza umufasha. Atawatumia msaidizi. Uwo mufasha. Na huyu msaidizi. Ntabwo azakora ibyiwe. Hatafanya aliyo yake. Azaza akora ibyo yatwumvanye. Bali atafanya yale aliyosikia. Ibyo tuzamubwira. Yale utakayomwambia mimi na baba ndio atayafanya. Kandi uwo mwuka naza. Na huyo roho akija. Wazabemeza ibyaha byabo. Atahakikisha kwa ajili ya dhambi. Ariko umwuka ni igitangaza. Roho ni wa hatari. Nukuvuga ko iyo wemera icyaha, wakati wote unapokubali dhambi, ukemera ko wakoze icyaha, na ukikubali dhambi, ukemera kuri mu cyaha, unakubali kwamba umekosea, uri mu mwuka wera. Yani inamaanisha una roho. Ariko iyo utabyemera, lakini usipokubali, nta mwuka wera uba ukurimo. Hakuna roho aliye ndani yako. Ariko iyo wemera, lakini ukikubali, kuko Yesu yavuze ngo mwuka naza, alisema kwamba roho azabemeza n'ibyo byaha byanyu, atawahakikishia au kuhusu dhambi. Yesu cyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Arabira ngo nzosaba data. Akasema nitamuomba baba. Azohereza umufasha. Baba atawapa msaidizi. Uyu mufasha, na huyo msaidizi ni uzobana nawe. Ndiye atakuwa pamoja naye. Yesu arapfa. Yesu akafa. Ngo amare gupfa, alipokufa arazuka. Akafufuka. Amaze kuzuka, kufufuka, agira iminsi 40. Akawa na siku 40. Yiyereka abigishwa. Akijionyesha kwa akabonekera babiri, akabonekera ari 10, akabonekera batatu, akabonekera bangahe, kandi akinjira mu nzu akinze. Yesu akinjira. Yesu alikuwa na uwezo wa kuingia nyumbani milango ikifungwa. Kubera iki? Kwa nini? Yesu avuka hano ku isi. Yesu alipozaliwa yaraje kwambara umubiri wo kuducungura. Alikuwa amevaa mwili wa ukombozi. Yesu amanuka mu kuzimu. Aliposhuka yaraje kwambara umubiri umubashisha kuzamuka. Alikuwa amekwenda kuvaa mwili ntabwo ari kuzamuka umubiri w'ubumuntu yari yambaye. Angeweza kupana mwili huu wa mwili. Mu nda y'isi, kwenye ardhi, mu mpamvu zimwe zari zimushanyeyo. Sababu moja aliyomchukua huko. Yaragiye no kwambara. Alikuwa amekwenda kuvishwa. Yaragiye mu rwambariro. Alikuwa kwenye mavisho. Niyo mpamvu yari afite imbaraga. Maana alisema ana nguvu. Kubonekera ahantu hakinze bakabona ari nguvu za kuonekana mahali ambapo ntabwo aragifite umubiri umutangira nk'uyu wawe. Hakuwa na mwili wa mipaka. Arababwira ngo, akawaambia mukomere, jipeni moyo. Umwuka naza, roho akija, ikintu ca mbere, neno la kwanza, azabagira abagabo, atawafanya kuwa mashahidi. Pili, azabatinyura. Abigishwa, wanafunzi, bagira ubwoba. Walikuwa waofu. Batinyaga abayuda. Walikuwa wakiwahofu Wayahudi. Ntabwo bari bazi amategeko ya Mose. Hawakujua sheria za Mose. Amategeko bari barize. Hawakujua sheria za Mose. Amategeko bari barigishije. Hawakufundishwa sheria. Bagatinya abayuda. Waliwaogopa bakagira ubwoba. Walikuwa na woga kwa Wayahudi. Kandi Yesu arabibona. Na Yesu akawaona. Ariko arabwira ngo umwuka wera naza. Lakini akawaambia roho akija, azabatinyura ikintu ca mbere. Kwanza atamaliza woga. Icya kabiri, pili, azabaha ubushizi bw'Imana. Na atawapa ujasiri. Harabwira ati rero ntimugire ikibazo. Kwa hiyo mjipe moyo. Muhumurike. Mjipe moyo. Zamuke nje kwa data. Muache mimi nende nyumbani. Arabwira ngo mugende murindire Yerusalemu. Ili ninyi nendeni mu Yerusalemu. Biblia zivuga ngo hari yateraniyemo abantu bashikijana na 200. Yerusalemu kulikuwa watu zaidi ya 120. Abo bigishwa bose aho niho bari bateraniye. Wale ndio mahali walipokusanyika. Bari kumwe hamwe n'intumwa. Na walikuwa pamoja na mitume. Ngo binjira mu huduma. Wakaingia katika huduma. Basenga iminsi 10. Walikuwa katika maombi. Siku 10 wa 10 mu gatondo. Siku ya 10 asubuhi. Ngo saa 3 z'umunsi. Ilikuwa asubuhi. Abayuda babujanije kunywa mw'inzoga. Wayahudi walikuwa na sheria ambayo mtu hawezi kunywa pombe. Inzu bari barimo. Nyumba waliokuwa ndani. Guhinda umushitsi.
ikatetemeka, izindi nzu zegeranye nayo na nyumba zingine za zizigeze zihinda kando umushitsi, hazikutetemeshwa, kandi abandi bantu bari bahari na watu wengine ntabwo walikuwa bigeze pale bamenya hawakujua hayo. icyo babonye, ngo Walichokiona babona ibirimi by'umuriro, wakaona ndimi za ngo moto, ikirimi cy'umuriro kiba kuri muntu, ulimi wa moto ukawa juu ya kila ko ari mtu, abantu 120. kama walivyokuwa Biblia 120. ivuga ngo Biblia inasema abari bateraniye aho hantu wote waliokuwa ngo bose bari baturutse mu isi yose, walikuwa wametoka mahali pengi bikavuga ngo duniani, indimi zari zihari muri icyo gihe mu isi na lugha zilizokuwa mahali zari hapo indimi 120. zilikuwa lugha buri 120. muntu wese Kila mtu ngo yumva ururimi rwiwe, alikuwa akisikia lugha yake, ngo baratangara, wakashangaa, ngo baravuga ngo saba bantu wakasema watu hawa barize, wamejifunza, batuye wamesoma, ntabwo bize, wakasema hawakusomea. none byagenze gute? Namna gani sasa? Bamwe baravuga ngo basinze, Wengine wakasema ni walevi, abandi baravuga ati sinzi uko wengine byagenze, wakasema hatujui. kubera iki twumva imvugo yacu. Mbona tunawasikia wakiongea lugha za kwetu? Ibintu nka bibiri, Mambo mawili. Yesu Yesu kugera kwasi kufika kwa baba cyari ikimenyetso cya mbere kibahamiriza ko yageze kwasi, ilikuwa ni ishara ya kwamba wamefika kwa baba yake, kubera ko icyo yari yababwiye, kwa sababu yale aliyowaambia umwuka wera ari yaje. Roho Mtakatifu alikuwa amekuja. Ikigira kabiri, Pili, umwuka wera Roho Mtakatifu cyari ikigereranyo kivuga ngo isi izongera ibe umuntu umwe, ilikuwa ni mfano wa kwamba dunia itaungana tena kwa kandi bongera bagira imvugo imwe, na watakuwa na lugha moja tena, bongera bagira umwungeri umwe. watakuwa na mchungaji mmoja. Niyo Yohana yanditse, Ndio Yohana aravuga amesema, ngo nije mwungeri mwiza w'intama, akasema mimi ni mchungaji wa umwungeri kondoo, mwiza na mchungaji wazamenye intama ziwe, anajua kondoo n'intama zo zake, zikamenya ijwi ryiwe, na kondoo ngo iyo zake zihamagaye mu wanajua mazina na akiita kwa majina ngo zimukurikira. wanamfuata. Byari bivuga ko Ilimaanisha isi izongera kandi igira ururimi rumwe. dunia itakuwa na lugha moja. Isi yatandukanijwe no kutumviriza imvugo tuvuga, twatandukanijwe no kutumvira Imana. Dunia imetenganishwa kwa sababu ya wa munsi w'umunara wa Babeli, kwa sababu ya kutomtii Mungu. Ariko uyu munsi wa Pentekoste, lakini siku ya ngo Pentekoste ni umunsi yongeye kandi kubegeranya. Mungu amewakaribisha Bivuga tena, ko isi izongera kandi ikagira ururimi rumwe, na dunia yote itakuwa na lugha moja tena. none ngo bakiri muri ibyo, Walipokuwa hapo baravuga tena ngo abantu basinze. wakasema watu ni walevi. Petero, Petro, umugabo wagiraga amakenga menshi, mtu ambaye alikuwa ni mjasiri. Petero ngo yabagaho atagira umusimamo. Petro alikuwa ni mtu ambaye hana msimamo. Petero yabagaho, Yeye maisha ya Petro, ari umuntu utavuga ngo iki turagikora yemezanye n'abandi. Petro hakuweza kusikilizana na wengine kwamba tutafanya Ariko jambo umunsi hili, ngo agira ubushizi bw'Imana. lakini siku yakawa na ujasiri. Mana ishimwe. Haleluya. Ngo agira ubushizi bw'Imana, Akawa na ujasiri, ngo arahaguruka, akasimama, arababwira ngo ibimubona, akamwambia haya mnayoyaona, ngo ibi byasezeranijwe na data, haya ahidiwa na Baba, uyu wa wundi mwinshi yule ambaye amemuua mukamuhamba mkamzika, akagira iminsi ibiri, akawa na siku ku munsi wa mbili, gatatu siku akazuka. ya tatu Niwe akafufuka. wadusezeranije ibi Ndiye ngibi, aliyeahidi none haya, ni ukoze ibi ngibi, na ndiye anafanya ngo haya. abibabwire, ngo Alipoambia bibacumita mu mitima, wakaguzwa ngo mioyo, imitima yabo irababara, mioyo yao ngo barambwira ngo ikaumia. se none dukore iki? wakasema tufanye nini? Arababwira ngo nimwihane, Akasema ngo mwemere mtubuni mukizwe. na mtubu 3,000 na muokoke. 3,000 Watu birenga, 3,000 ngo barapfukama, wakapiga magoti, abo barakizwa, hao wakaokoka, barakomeza, wakaendelea. barangiza baza kuvugira ijambo, Na baadaye akasema arabwira neno ngo iri sezerano, akamwambia ahadi hii, iri sezerano, ahadi hii arababwira ngo ni iryanyu, ni lenu ngo n'abana banyu, na watoto wenu, ngo n'abazakizwa bavuye kure, na ngo walio mbali bazahamagarwa, watakao ngo nibo kuja, banyiri iri sezerano. ndio wenye ahadi Iri ni hii. isezerano ryacu, Hili ni ni ahadi isezerano yetu, twahawe hii n'umwami ni wacu, ahadi tuliyopewa icyo na Mungu wetu, yadusezeranije ndio aliyotuahidi, cyerekana ko yageze kwa se, kama alivyopika kwa baba yake, cyaruzuye. ametimiza. Wava mu masezerano, Ukitoka kwenye ahadi, usomye urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo ukisoma katika Timotheo wa igice kwanza cya 5 umurongo wa 8, 5 mstari wa 8, hazavuga ngo hari urubanza Imana izakira abantu kubera ko bavuye mu masezerano yayo. anasema kuna hukumu Mungu Mwanditsi atakayohukumu wa Zaburi wanadamu avuga sababu ngo, wametoka katika ahadi zake. Umwanditsi wa Zaburi avuga gutya, Mwandishi anasema aravuga hivi, ngo siko bizaba kubategereje Uwiteka, anasema kwamba sivyo ngo ilivyo ahubwo kwa wale bava mu masezerano wanaomtegemea y'Imana Bwana. nta mpamvu. Wanasema kwamba wale Ngo nibo bazakorwa wanaotoka kwenye n'isoni. ahadi bila sababu ndio watahibika. Guma mu isezerano ry'Imana, Endelea kuwa icyo katika Imana ahadi ya Mungu. yagusezeranije, Kile Mungu n'icyo alichokuahidi Imana yaguhaye na kile Mungu kiri kuri alimekupatia, wowe nayo. chiko juu yako na Imana wewe. iduheze umugisha Mungu atubariki. kandi tugire neza. Amen. Amen. Isezerano.